Gorez filmouz ur gevredigez zo bet savet de 1903 ape var ugen gant ar pal dastum a gwarezi ar filmou a vegret e Breiz pe gant Breiziz. 6.000 film war nugen a zo bet dastumet gant eom, a bezo ur skour e naonet amañ, a genal e roazon a modal e vezom e Brest o labourad war tout ar filmouze, tout ar glad se. Tem a an diskozadeg a zo ar selou, on an oa diskoez pe ze vegolet pe sel dreistordinal an ini neus filmet war un drabenak ispicial, war ar gariaden pe war e familh, pe neuze selou an dud a vegolet war ar skeudenn just a war zegas from alies. Setu a ze oa un doare da ziskouez ar pez un nebeud filmou disanvel ave miret gant eom a baoe tre gant voa. Ar pez o dedenus ie ben ar film pa gonter un tamm penaos e begred ar filmouze, pa ve kontet an istor, puis ar veke golet dustu, veke komprenet pep tra dustu en ur velet ar skeudennoù, a ben ar film pa ve rouet un nebeud displegadennoù, pa ve golet lodennoù ar filmou, ben ar film e komprener kalz gwelloc'h pep skeudenn ben ar film, setu. Ben ar film e brav un diskozadeg gise, me a bouez ie reiñ an nebeud displegadennoù a zo tro dro vid ma efe komprenet gwelloc'h gant an dud, vid ma efe muioc'h a dalvoudegez c'hoazh gant ar filmouze.